Maluk sira, prosesu aprendizajen ba anu letivu foun tinan 2026 nian sei hahú iha segunda-feira semana oin. No daudaun ne'e ami iha Eskola Sentrál Bázika 30 de Agostu, hodi halo observasaun kona-ba prosesu simu estudante foun, no mós preparasaun ba estudante foun sira atu tuir prosesu aprendizajen ne'ebé sei akontese iha semana oin. Maluk sira, daudaun ne'e ami sei halo entrevista ho diretór Eskola 30 de Agostu, Señór Baltazar Borromeu, hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba prosesu simu estudante foun sira hahú horibainhira no sei termina bainhira. No estudante hira maka eskola ne'e sei simu iha anu letivu foun tinan 2025. Prontu, obrigadu ba tempu. Iha eskola EBC 30 de Agostu, ita hahú simu estudante foun iha dia 13. Maibé tanba dia 13 ne'e, rezultadu ezame nasionál ne'e seidauk fó sai. Entaun dia 12 ne'e ita fahe de'it kaderneta ba sétimu anu, oitavu anu. Tuir kalendáriu ne'e, depois de fahe kaderneta dia 12, dia 13 tenke kontinua ho matríkula ba estudante foun. Maibé tanba iha seri tuan, entaun ita muda fali ba iha dia 15. Dia 15 ne'e mak ita hahú fali rejistu ba estudante foun iha anu letivu 2026 nian to'o dia 20 de dezembru. Maibé ita haree ohin, husi eskola hahú kontinua simu nafatin estudante foun sira. Prontu, ita simu nafatin ohin ita simu tanba atu aumenta de'it númeru estudante. Tanba iha ne'e ita haree katak sala barak ba estudante sétimu anu iha 12 turma, oitavu anu mós 12 turma, nonu anu mós iha 12 turma. Sira-ne'e tenke preenxe. Entaun sétimu anu, estudante foun seidauk preenxe ba 12 turma ne'e. Tanba ne'e mak ohin ami kontinua simu i ida mak ne'e atu preenxe númeru sira-ne'e ho estudante sira ne'ebé mak eskola iha filiál sira. Tanba sira razaun, sira balu bá tiha foho, bá tiha fatin ruma, avó mate, i et cetera. Entaun ohin mak sira foin mai. Husi prosesu inskrisaun ka simu estudante foun faze primeiru nian ne'e, hetan de'it númeru hira mak la preenxe kuota ne'ebé eskola prepara? Ami iha de'it 500 e tal. Presiza to'o 523. Entaun ami presiza to'o 600. 600. Para bele preenxe 12 turma. 12 turma ne'e. Estudante sira ne'ebé mai rejistu ne'e, mai husi eskola filiál sira ne'ebé, filiál sira ne'ebé husi EBC 30 de Agostu ninian ne'e? Sin, primeiru ami simu tenke bá sira uluk. Primeiru bá filiál sira. Cinco Comoro, primeiru. Ne'e ami loke ba sira loron rua. Depois tuir fali mai Tasi Tolu, loron rua ba sira. Terseiru, ami loke ba Mariner tanba númeru estudante mínimu liu. La to'o 100. La to'o 100, ne'ebé sira ami loke ba loron ida de'it. I loron ida-ne'e, mezmu ba Mariner, iha simu mós estudante sira ne'ebé besik iha Dili laran, wainhira sira iha rekomendasaun husi eskola rasik. Rekomenda de'it sira atu mai. Tama iha ne'e, entaun sira surat pinda, ou rekomenda mai, depois ami preenxe kritéria iha ne'e ami simu. Atu nune'e bele preenxe númeru be to'o. Durante ita-boot sira simu estudante sira karik iha mós estudante balun keta mai fali husi munisípiu ne'ebé hakarak eskola iha Dili, maibé sira hili eskola 30 de Agostu hanesan eskola ne'ebé sira atu eskola durante SMP ne'e. Ami simu, na taka dalan, ami simu. Maibé ami iha surat rekomendasaun husi munisípiu. Mai, ami haree, depois ami iha ne'e mós loke tes. Bainhira mai, la tama la, sira tenke lee hatene, hakerek hatene, rua ne'e de'it. Se rua ne'e sira hatene, tama. Ita haree katak prosesu inskrisaun ne'e foufoun, Ita haree tanba eskola ne'e iha preenxe formuláriu iha ne'e, depois sira bá fali kotuk, sira bá tuir teste. Teste, teste. Sira bá tuir teste ai, simu tiha billete ida, depois mak mai rejistu fali. Tanba wainhira sira hetan billete ida hanesan ne'e, entaun labele. Tenke hetan billete kinur ne'e, katak aprovadu. Teste hatene ona. Bainhira ita-boot sira simu estudante sira-ne'e, rejistu ka lae? Estudante balun hakerek hatene, maibé karik lee ne'e sei falla-falla. Se falla-falla, ami falla loos ami haruka fali ba SD ne'e. Tanba ami iha orientasaun ona. Estudante ne'ebé lee hatene mak tenke mai sétimo ano, terseiru siklu. Tanba saida? Iha terseiru siklu ne'e mak hanorin siénsia ona. La hanorin to'ok ABC ida. ABC ne'e ita hanorin iha primeiru siklu ho segundu siklu. Balu ita-boot sira haruka fila ka lae? Hetan sira-ne'e balu lee la hatene iha ka lae? Iha. Ami haruka fila. Mas barak uitoan ou na'in ida rua? Na'in menus. Maibé ita tenke halo hanesan ne'e atu nune'e bele dehan katak ita tenke halo hanesan ne'e para hosi filiál sira mós ka hosi eskola seluk ne'ebé dehan katak labarik ne'e la hatene labele pasa. Se ita ne'e la hatene ita simu nafatin, nafatin. Entaun sira ne'e mós dehan katak 30 ne'e bá mós la hatene mós simu de'it. Entaun ami halo regra sira-ne'e. Para wainhira labarik ne'ebé mak hakarak mai tama iha ne'e, nia tenke hatene rua ne'e. Lee i hakerek. Depois de prosesu simu estudante no teste ba sira. Depois ida-ne'e, ne'e faze ida ikus liu ona ka sei tuir tan atividade ruma antes atu? Depois ne'e hotu sira tuir orientasi para hanesan perkenalan eskola ne'e, koñesimentu ba eskola ne'e. Wainhira sira tama tenke halo limpeza uitoan. Limpeza mós, depois koñese eskola ne'e, lingkungan ne'e, oinsá para sira bele abitua ho eskola. Tuir kalendáriu, bainhira mak sira hahú tama estudante foun, anu letivu foun? Ami segunda. Segunda semana. Semana oin mai ne'e hahú ona. Hahú ona eskola. Oh, sin. Entaun, be, sira, semana ida-ne'e orientasi de'it. Semana orientasi. Orientasi. Ohin simu. Ohin ne'e preparasaun mai fó avizu ba sira, sira bá prepara sira-nia aisar ruma, aban mai halo limpeza, depois la'ós limpeza de'it, mas tenke halo mós, fó edukasaun sívika sira. Edukasaun sívika ne'e hosi mestre sira rasik, OPS mós mai, hosi inan-aman, reprezentante inan-aman mós mai ne'e. Entaun ohin ne'e simu tan estudante ida ikus liu ona? Ne'e ikus ona. Ela ikus ona, mas ne'e atu la simu tanba razaun hanesan ohin dehan ne'e. Tanba sira ne'e mai husi filiál. I nune'e bele preenxe nafatin. Mai husi filiál i preenxe nomor iha ne'e nian. Totál estudante husi kelas dua, kelas sira ne'ebé sa'e ba kelas tiga ne'e, hira mak agora daudaun iha ne'e no karik tinan ida-ne'e ba sira kelas satu sei simu tan 600? Sin, sin. Ami anu letivu 2025 iha 1851. Hamutuk totál. Agora, husi 1851 ne'e, iha 543 mak pasa ona. Pasa ona. Sekundáriu. Ba sekundáriu. Agora restu ne'e sei. 1000 resin, 200 resin. Entaun, baibain, iha tinan uluk ne'e, iha ne'e, estudante paling barak mak iha ona. Maibé tinan ne'e redús tiha ona ba 1800. I tinan ne'e mós dala ruma bele minus tan karik. Tanba minus tan, tanba ami-nia estudante oitavu anu ne'e minus tiha ona. Atu ita sa'e fali ba nonu anu mós minus. Kada sala, dala ruma la to'o 40, balu 40, balu la to'o. Ne'ebé atu preenxe sira-ne'e, ami dala ruma la'ós saida lai, ne'e hanesan númeru ne'e la'ós sa'e lai, tun fali. Tinan-tinan menus. Tanba tinan wainhira ami asume kargu ne'e, ami-nia kolega sira sei asume ne'e kuaze 2000 ba leten. Ikus liu mak 2065. Iha ne'e. I agora tun. Tun tiha ba 1800 tal. I dala ruma tinan ne'e bele sa'e ou tun tan. Tanba ita haree númeru estudante ladún barak. Ó-nia totál profesór hira iha ne'e? Ami iha ne'e iha 63, 63 pessoas. Profesór. Ida mak mate. Entaun hela ida mate hela 62 i foin daudaun rua reforma. Entaun hela 60. I rua reforma ne'e ita espera katak ministériu sei haruka mai. Tanba sira hanorin matéria importante. Matéria sira. Matéria portugés. Na'in-rua portugés. Portugés hotu. Sira na'in-rua mak foin daudaun hetan ona reforma. Se to'o agora daudaun, profesór ne'ebé atu substitui sira na'in-rua seidauk mai? Sira seidauk mai, ministériu prepara tiha ona. Husi ministériu prepara, tanba ita haree katak notísia ne'ebé iha, ministériu prepara tiha kompletu ona mak hodi halo reforma ba sira tuan ne'e. Wainhira anu letivu 2026 ne'e hahú, sira be foun mós destaka. Destaka ona mai. Se sira la destaka mai, profesór balun bele substitui hela atu hanorin portugés? Sementara ami ita labele husik sala mamuk tanba profesór balun tenke substitui hela. Ba sira rua, tanba iha ne'e rua de'it. Ne'ebé ita aguenta, substitui, depois ministériu hakarak lakohi tempu badak sei mai ona. Tanba ami orientasaun ne'ebé ami simu, katak sei haruka mai. Ho estudante ka alunus foun ne'ebé ita-boot sira simu iha anu letivu foun mai ne'e, oinsá ho nia fasilidade sira hanesan kadeira, meza, karik iha? Prontu, iha 30 de Agostu fasilidade ba kadeira, meza sufisiente. Tanba foin daudaun ami hetan ajuda mós mai husi ministériu, 120 kadeira foun. Kadeira foun, meza foun. I alende ne'e, ami mós uza osan eskola, konsesaun eskolár, ami sosa kuaze 80 ida. Hodi reforsa liután. Reforsa tan ba. Kadeira sira ne'ebé aat, sira ne'e. Livru sira di'ak hela? Livru sira iha 30 de Agostu, biblioteka prontu, asesu ba labarik sira. I ami mós iha sala IT. I ajuda husi, ajuda laptop husi ita-nia doadór sira Austrália. I ami halo sala ida ne'ebé khusus ba sala de IT para estudante balu ne'ebé hakarak aprende komputadór, profesór balu ne'ebé hakarak aprende também. Alende ne'e, iha mós sala de biblioteka. Maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak hanesan ita haree iha ne'e, Eskola Sentrál Bázika 30 de Agostu ninia vidru sira kuaze maioria hetan estragus i hafoin akontese ema deskoñesidu harahun iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025 kalan, hafoin ita selebra tinan foun. Hanesan iha ne'e, iha vidru lubuk ida maka hetan estragu. Ita espera katak governu sei konsidera kestaun ne'e hodi koloka seguransa atu tau permanente iha eskola ne'e, nune'e bele asegura eskola ne'e husi ema deskoñesidu. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.